Yo les gars, ech hoffen iech geet gutt. Haut kache mer mol eppes zesummen an ech soen iech gläich wat. An zwar hu mer probéiert Frühlingsrollen ze man. Dat kënnt der einfach e Stéck Fleesch huelen wou der wëllt. Ech an deem Fall hunn einfach Schwéngsfilet geholl. Dat kannt der sou Würfele geschnidden, bësse Paprika drop gemaach, jo e bëssen Oregano, bësse Salz a Peffer an zu gudder Letzt bësse Knuewelekspulver. Dann eng Kéier Sojasauce an als Keimzutat Bicarbonat fir dat Ganzt e bësse méi zaart ze kréien. Einfach ganz e bëssen drop man an dat Ganzt och dann vermixen. Dir kënnt dat Ganzt dann ubroden, wéi et sou ausgesäit an dann einfach an der selwechter Pan dat Geméis ubroden. Einfach ganz e bëssen sou undünsten. Ech hunn e bësse Waasser dobäi gemaach, fir dass et net all ze dréche gëtt. Dat Ganzt vermixt der dann an maacht da sou Sesamkörner dobäi. Dat Ganzt mixen an da kënnt der och schon ufänken är Frühlingsrollen ze rullen. Ech hunn dofir déi Rice Paper hei geholl, e ganz bëssen a Waasser ageweecht, wierklech ganz e bëssen, esou 20 Sekonnen, soss ginn se vill ze mëll, dat ass mir och scho geschitt. An dann einfach op op der Briet ausleeën, sou e klenge Läffel Fleesch drop maachen an dat Ganzt dann esou wéi e Burrito arullen. Eng Kéier lénks, riets, zack an dat Ganzt dann esou arullen. A wann der Chance hutt an esou talentéiert sidd, dann Gesinn déi dann esou aus. A voilà, mat einfach voll. Ech hunn de Rescht dann och schonn agerullt. Ech war op deen dote ganz besonnesch stolz. An da kënnt der dat Ganzt och schonn ubroden. Jo, dir braucht scho bësse méi Ueleg, well soss pëscht dat Ganzt un. An dann gesinn se esou aus. Vill Spaass a gudden Appetit!